Godmorgen. Aneeqateqalerlungaana pileriarama vloggerusuummertunga. Kinatta aneeqatigileriga? Ruku! Angajalerigaana. Massakkut imissaa imerfiit taavalu anaraangama puussiaratta katersulaariarlugit. Ajanang. Tammaallunga. Aajarta. Anisa. Ata. Anisa. Anisa. Sorujo. Aneerpit? Ha? Ippernak. Alianaassuaq. Nuan ila aqqusinik pisukkaangavit ippigilaartarakku annilaarsimagavit. Pikunnaqqissuugut ila. Ippernaqangaarmat nasarlu nillinngivikkaluarpoq. Kisianni anoraa nillataarpoq nuanneq. Aneeqatiga isumaga paagunarpoq sumunnarusunnerluni. Naalagarisaarakku maluginiarakku ivikka pisulluarfiginerugai, ivikkakkut aneeqatigerujuulaalerpara. Isumaga suli paappasipput. Hallo. Una paasara. Qujanaqqinnarpara tassani qimmit kamaatinngillat ilattoormata uanga paatsiveerutit kisianni inequnat. Rocco. Rocco. Kinaana? Aa? Apa. Naasa. Naasa. Assarniarit. Aana assa. Aana. Apo. Imarfik immeqqilaassuara. Ila. Qilatsingajassimavara imarfia qimattoorakku. Sivikinaraluarparput aneernerput. Natsinna qilatsissimavakkit. Apo. Aajuna. Aajuna. Ipivoq. Rocco. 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 Rocco-nnguaq. Inequnaaqa. Rocco. Aana. Anisa. Ajakta. Ajakta. Ila. Ajakta. Anisa. Iterlutit. Anisa. Ajakta. Ajakta. Anisa. Naamik. Anerusunngilit. Ajakta. Uannarpoq, uannarpoq. Anilaartariaqassuunga quisariaqassammat. Ajakta. Aja. Ajakta. Ajakta. Arra. Tipperunilingak tassaniikkusussagasuat. Ajakta. Aja. Ajakta. Insequnneq. Aatsaat pallalaariarta. Rocco. Rocco. Ajakta. Ajakta. Ajalluta. Eqiatunna. Eqiatulaarpit? Ajakta. Anisa. Anilluta. Anisa. Ajakta. Natsinna. Rocco ullumikkut angerlaatereerpara allamik susassaqangaanngilagut. Ima una immiuppara uanga takusinnaaniassagakku Rocco kipileraangakku una video isiginnaartarniassagakku. Neriuppunga aamma illit nuannarisimassagit, ajunngitsunnguuniarisi takoqqikkumaarpugut. Bye.